Iwe udzipulumutse wekha ndife. Koma winayo anayankha namdzudzula iye nati, Kodi suopa Mulungu, poona uli mkulangika komweku? Ndipo ifetu kuyenera, pakuti tili mkulandira zoyenera zimene tinazichita. Koma munthu uyu, kunena Yesu, munthu uyu, kunena Yesu, sanachite kolakwa, sanachite zolakwa, sanachite tchimo. Ndipo ananena Yesu, ndikumbukireni mmene muli ufumu wanu, ndikumbukireni mmene muli ufumu wanu. Ndipo iye ananena naye, Indetu ndinena ndi iwe, lero lino udzakhala ndine mparadiso. Indetu ndinena ndi iwe, lero lomwe lino udzakhala ndine mparadiso. Okondedwa, mfundo namba 3, phindu la mtanda wa Yesu Khristu nchani? Chikhululukiro cha zochimwa za munthu an individual forgiveness of sins. Okondedwa, munthu aliyense akayankha mlandu wake pamaso pa Mulungu. Okondedwa, kumwambaku sikukakhala kutchulana mayina kuti ine kuti nizichitika uchidakwa mpakana kundichotsa ntchito, mpakana wakazi kunthawa, akampangitse zimenezi ndi mzanga uja. Inunso ndinu mboni, mukudziwa. Baba, mulandu wanu mukayankha nokha. Sizikatengera kuti mudali pa WhatsApp group ya anthu oledzera, WhatsApp group ya zidakwa zokhazokha. Adachita create WhatsApp group ya zidakwa zokhazokha, amapatsana ma update. Tikamwera kuti Isitayi, moti Isitayitu anthu akumwa koopsa. Zili dziko lino sindizwa Easter holiday, kuutunga, ukautungira ku nyanja, ukautungira ku Salima, ukautungira ku Monkey Bay, ukautungira ku Mangochi, ukautungira ku Nkhata Bay. Autunga wanthu mzikhuthemu amwa, magalimoto apakirana m'mabala, magalimoto kusanjana m'mabala, wokhulana nkumakhulana kumowa komweko, nkumatuwitsana makofu kumowa komweko, nkumalipitsana kumowa komweko. Mphamvu ya kachasu, mphamvu ya mowa. Tikuti chiyani? Tikunena chiyani? Phindu la mtanda wa Yesu Khristu mchiyani? An individual forgiveness, chikhululukiro chopita kwa inuyo nokha mama, chikhululukiro chopita kwa inuyo direct baba, chikhululukiro chopita kwa inu mnyamata straight, mtsikana straight, chikhulupiro changa changa, chikhululukiro changa changa kuti nkalowe kumwamba. Ndikunena kulibe zokasikanirana kumwamba. Kodi Ambuye, ine nkhani za zibwenzizi, koma nabechani mdali wabwinobwino mmene ndangoyamba kuyenda, ndabechani ine nangiriya ine ndalowa moyo wa zibwenzi. Ayi, ayi, pa dziko pano anthu amapusitsana, pa dziko pano anthu amanamizana. Anda ndikulankhula pano anthu ambiri akunamizana, atengerana kumowa akunyengana, atengerana kudzibwenzi kunyengana, amayendera limodzi kudzibwenzi chifukwa sewa ngokonda dzibwenzi, amasutira limodzi chamba chifukwa sewa ngachamba. Amachita malonda ogulitsa chamba chifukwa sewanga chamba, amalima chamba, ali m'minda ya chamba chifukwa sewanga chamba, amaba mdzimbava chifukwa sewa dzimbava. Birds of the same feathers flock together. Mbalame zanthenga zofanana ziyendera limodzi, ziwulukira limodzi. Bad company corrupt good morals. Anyamatayawa tawerenga lerowa adali abwenzi, mponde apo, mponde apo, kuti adzigwidwa, adzikafika kokakhomedwa. Nkhani yake nkuti vidali vigawenga, ma criminals, amapha, amaba, amavula za wanthu, amachita zoyipa zonse. Ndipo zimene ankachitira limodzi, ndifa chake adagwidwanso pamodzi. Koma mutaona chimene chikuchitika yapo, mutamvetsetsa chimene chikuchitika yapo, Ambuye Yesu wakhomedwa ali pa mtanda, ndime 39: "Ndipo mmodzi wochita zoyipawo anapachikidwa anamchita yemwe anonanena, 'Kodi suli Khristu iwe? Udzipulumutse wekha ndife.'" Munthu wakhomedwa ali pa mtanda ndipo akuyembekezera imfa, akupuma mpweya wotsiriza, ali wefuwefu, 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 akuyankhula mawu amwano. Mawu amwanowa osati kuyankhula chigawenga chinzakeche, kuyankhulira Yesu, kumtoza Yesu. Mnenetse chinthu chimene kuti adamtoza Yesu ali pa mtanda. Akumtoza motani? Mwina enanu mungoti, "Abusa, adamtoza bwanji?" Mutamvera: "Ndipo mmodzi wa ochita zoyipawo adamchitira iye mwano nanena, 'Kodi suli Khristu iwe? Udzipulumutse wekha ndi ife.'" Mawu awa ngamwano, mawu awa ngachipongwe, mawu awa ndi mtudzu wa thunthu, mawu awa ngolalata, mawu awa ngopeputsa. Adamtoza Yesu, adamtoza Yesu. Meso umapulumutsa wathu iwe, kukukanika nchani kudzipulumutsa wekha nkupulumutsa? Koma mawu awa samalankhula in good faith, ayi, mawu amwano. Anda chomvetsa chisoni, akuchita mwano, kuchitira mwano Mulungu, akuchita mwano, kuchitira mwano Mpulumutsi. M'malo moti aone opportunity, aone danga, Yesuyu ndali naye kutali, za Yesuyu ndimangomva, ndali busy mkachasu, ndali busy nkuledzera, ndali busy nkuba, ndali busy nkukwatirakwatira, ndali busy nkusuta chamba, ndali busy kuchita ndewu, ndali busy kukhala anthu panjira, ndali busy kulanda minda, ndali busy kutamba, ndali busy nzakudziko. Mwayi wafika lero, chipulumutso ndili nacho pafupi. Yesu, ine sachite makani, ine sachite mwano, ndivomere kuti Ambuye Yesu andipatse moyo. Ayi, akuluakulu, anthu ena Satana akati awakhalire, koma amakhalira dziwe. Anthu ena Satana adapeza chonde m'mitima mwawo, adakhazikika, amachita kukhala ngati Satanayo adabwera kudzakhala mwa iwo permanent. Akudziwa kuti ndikufa koma osalapa. Satana anthu ena adalimbitsa mtima koopsa, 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 koopsa. Olamve mawu bwanji, sasita, ayi. Matchalichi onsewa, kulibe tchalichi chimene akhoza kusankha kuti nzikasonkhana ndi anzanga ndi abale, ayi. Iwowo ngapawokha, iwowo ngachilungamo, iwowo ngochonga kuweruza. Tchalichichi mwakuti, tchalichichi mwakuti, abusa akuti mwakuti, amayi akuti mwakuti, akuti akuti mwakuti. Iwowo adanyamula kope ndi cholembera chofiira, kumachonga zifukwa, kulemba zifukwa, kulemba zifukwa. Satana adakhalira kuopsa, adakhalira kuopsa. Ali busy kuphika kachaso, busy kuphika kachaso, busy kufunula. Bizinesi zonse zili kunja kunozi, iwo adasankha bizinesi ya kachaso. Chemwali. Satana adakunyengani inu mayi, Satana adakunyengani inu. Bizinesi sikachasu yekha. Choke kukachasu, siya kuphikamo, siya kuphikamo, siya kunyamula kabasa makereti azakumwa. Bizinesi ya kabasa sikunyamula mowa wokhawokha. Bizinesi ya njinga kabasa sikunyamula zigubu zakachasu yekhayekha. Akakupweteketsa iwe, siya, siya. Ndibwereze, siya, akakupweteketsa. Satana adakumanga iwe, Satana adakuphimba kunkhope, adakumanga chimpango chakuda kuti mudziyesa bizinesi nkachasu yekhayekha. Anthu agulitsa masamba kunja kuno nkumachita bwino. Anthu akugulitsa tomato mpaka nomapititsa wana ku sukulu. Anthu akugulitsa kabichi, agulitsa anyezi, agulitsa nyemba, agulitsa mpunga, agulitsa mtedza, agulitsa soya nkumachita bwino. Iwe Satana adakunyenga kuti udziphika kachasu, pakhomo pako pakhale pa beer hall, anthu kumavina zoyipa, kumavina zonyansa, ena mpakana kumavudwa, kumavudwa, ena mpakana kumakodzedwa pa khomo la kwanu. Khomo lotere silikhala ndi dalitso. Leka iwe kuphika kachasu, leka iwe kuphika mowa, leka, leka. Kuli bizinesi zambiri. Satana adakutchinga, safuna ukalowe kumwamba. Satana adakutchinga, safuna ukalowe kumwamba. So ndikunena kuti namba 3, phindu la mtanda wa Khristu, chikhululukiro chopita direct kwa munthu, chikhululukiro chobwera direct moyo wanga, kuti ndipate moyo wosatha, kuti ndikalowe moyo wosatha. Ndiye anyamata awiri akhomedwa limodzi ndi Yesu, amene amaba, amene amapha, amene amaledzera jang'ala, amene amaledzera mkalabongo, amene amadya chamba, amene amachita bizinesi ya chamba, bizinesi ya mamandrax, mankhwala ozunguza bongo, afika pa mtanda, akuyembekezera imfa, maminitsi owerengeka ali patsogolo. Ndiye wina akunyoza Yesu pa mtandapo: "Iwe, iwe umapulumutsa wanthu iwe, chikukanika nchiyani kuti udzipulumutse wekha, upulumutsenso ife?" Anthu ena Satana adakhalira kuopsa opsa. Zachisoni, zachisoni, adakhalira kuopsa, zachisoni. Adapeza chonde cha njira mthupi mwawo, mmitima mwawo, ndipo adabwera udzakhazikika Satana. Ambuye atithandize baba, Ambuye atithandize baba, Ambuye atithandize. Si zinthu izi, si zinthu ayi. Mtima wanu udalimba chifukwa chani? Mwakhala munthu womitsa mtima chifukwa chiyani? Mauthenga mwamva mmaliro ambiri, moyo wanu susintha. Mauthenga marediyo, moyo wanu susintha. Kwanu nkupeputsa kokhakokha, kupeputsa kokhakokha, kuweruza kokhakokha, chimbusa chosadziwa kulalikira. Kodi tchimo mokhokha? Kodi tchimo chigolo chokhachokhachi? Kodi tchimo ndufito khokhawo? Kodi tchimo nkuba kokhakokhako? Kulibe zina. Mwayiwala kuti Mulungu amalankhula monga mwa zosowa zathu. Akamalankhula zimenezi, Mulungu amaona zosowa zathu, amaona kufoka kwanga, amaona kulephera kwanga, afuna andivule matope. Koma inu mwalimbana ndi anthu olalikira, mwalimbana ndi atumiki a Mulungu. Simudziwa kuti mukamalimbana ndi mtumiki wa Mulungu, mulimbana ndi Mulungu mwini? Adachitako mzanu Saulo izi asadakhale Paulo, adazisiya. Ndiye akuti, "Iwe umapulumutsa wanthu, udzipulumutsenso wekha, nupulumutsenso ife." Ambuye Yesu alipe, Ambuye Yesu alipe, Ambuye Yesu osayankha. Ndiye mzake uja, koma winayo anayankha namdzudzula iye nati, "Kodi suopa Mulungu iwe, poona uli mkulangika komweko?" Ndipo ifetu kuyenera, pakuti tili kulandira zimene tidachita, tikulandira mphotho ya ntchito zathu, tikulandira malipiro a ntchito zathu. Koma uyu Yesu sadachite cholakwa, koma uyu Yesu sadachite cholakwa. Kunena kwina tuya, mzanga, vomera kuti iwe ndine timadya chamba, iwe ndine tidali oledzera, iwe ndine tidali akupha, iwe ndine timathyola zinyumba, iwe ndine timapita mmadimbo ukaba chimanga, ukaba mizimba, ukaba magwafa, iwe ndine timaba magalimoto, iwe ndine timathyola mabanki, iwe ndine timapha. Tiye tivomere, koma Yesuyu sadachite cholakwa, moti chilango chimene chatigwera ife, iwe ndine ndife oyenera chilango chotere, Yesuyu sadayenera chilango chotere. Atalankhula izi, sadalekere pomwepo, akupitiriza mawu: "Yesu, ndikumbukireni mmene mulowa ufumu wanu, ndikumbukireni mmene mulowa ufumu wanu." Ndipo Yesu akuti, "Indetu ndinena ndi iwe, lero lomwe lino udzakhala ndine mparadiso, lero lomwe lino udzakhala ndine mparadiso." Haleluya! Phindu la mtanda wa Khristu, chikhululukiro chakutifikitsa kumoyo wosatha. Moti achimwene awa adalowa ku paradiso. Tikakafika, mukakakumbuka, tikakakumbuka, tikamfunse Mulungu kuti, "Ambuye, chonde, ngati nkutheka, ine ndimati ndione uja amene sadaponde khomo la tchalichi, sadabatizidwe uja, sadapereke chakhumi uja, sadadye ukaristiya uja, sadadye mgonero uja, samapita ku overnight uja, samapita kwa maprofeti ndi uja, sakaponda khomo la tchalichi, ntamuona ndi uti adalo?" Okondedwa, chinsinsi chopatira moyo wosatha, chinsinsi, kiyi wolowera mmwamba, kiyi wakuparadiso, kulapa. Haleluya! Kulapa si nkhani yoyambitsa kwaya, ayi, kuti ife timayambitsa bwino kwaya, ayi. Kwaya idzimbidwe ndi anthu okhulupirira, anthu amene adapulumutsidwa, chifukwa tikatha kulalikirako icho tizikachita kumwambako, ndiye kuyimbako, koma wochimwa sakayimba nawo, ayi. Akuti tikayesera kunena, anthu akayesera kunena ngati muja adakanira Ambuye Yesu pa Mateyu 7:21: "Siyense wakuti Ambuye, Ambuye adzalowe mu ufumu wa Mulungu, koma yekhayo wakuchita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba." Tizichita chifuniro cha Atate wathu umwe. Chifuniro cha Atate nchiyani? Tikhulupirire Iye amene apatsa moyo, tilandire Khristu wopatsa moyo, tilandire Khristu wokhululukira mphulupulu zathu ndi machimo athu. Timulandire imeneyo, tizimkhulupirira ameneyo. Tikatero tiluchite chifuniro chate. Chifuniro cha Atate sikulalikira, ayi, sikuvala uniform yakumpingo kwathu ya tchalichi, ayi. Kiyi yolowera ku paradaiso ili m'manja mwake mwa Yesu. Moti m'bale uyu, mchimwene uyu, pamene amati, "Yesu, mundikumbukire ine pamene muli ufumu wanu," ndiye kuti makiyi otsakulira ku paradiso ali ndi Yesu, makiyi olowera kumwamba ali ndi Yesu. Chifukwa chake Yohane 14 ndime 1 kufika 6, Ambuye Yesu akunena, "Ine ndine njira, khomo ndi choonadi. Palibe munthu akadze kwa Atate wosadzera mwa ine." Akuluakulu, mpingo wa Ambuye, kumwamba kulibe madulira. Mukafuna kumwamba, kiyi wake ali ndi Yesu. Kiyi wakumwamba sali ndi bishopu wanu, kiyi wakumwamba sali ndi abusa wanu, kiyi wakumwamba sali ndi aprofeti wanu, kiyi wakumwamba sali ndi afounder la tchalitchi chanu, aoverseer kumpingo kwanu. Ine ndinu tilibe kiyi olowera kumwamba. Kiyi wolowera kumwamba ali mdzanja lake la Yesu. Haleluya! Musayese mukalowa kumwamba wopanda Yesu, ayi. Kumwamba kulibe njira yamadulira, ayi. Okondedwa, mukhoza ukafika ku Blantyre inu kudutsira ku Zomba, mukhoza ukafika ku Blantyre kudutsira ku Zalewa. Mukhoza kukafika ku Mzuzu, kudutsira ku Nkhotakota, kudutsira ku Dwambazi uko, mpaka na Nkhata Bay, mpaka na Mzuzu mukafika. Mukhozanso kukafika ku Mzuzu, kudutsira ku Kasungu, ku Mzimba kumeneko, kuChikangawa lepule, mukafika ku Mzuzu bwinobwino. Koma njira yakumwamba, khomo lakumwamba, njira yake ndi Yesu. Makiyi ake ali ndi Yesu, salinso ndi munthu wina. Mukakana Yesu lero, mwakana moyo wosatha. Mukalandira Yesu lero, moyo wosatha mwaupeza. Mukapeputsa Yesu, iwalani zakumwamba. Mukanyoza Yesu, mukanyoza Mulungu. Mukamanyoza mawu a Mulungu, mukamapeputsa mawu a Mulungu, mukamatsutsa kulankhula kwake kwa Mulungu, mudzitsutsa nokha moyo wosatha. Ndi achimwene ena aja adawukana moyo, adawukana moyo, adamkana Yesu akumuona ali pafupi. Chipulumutso chili pafupi adachikana. Ndimene alili anthu ena, kumakana chipulumutso chili pafupi nanu. Anda imfa yatsala pang'ono kufika, koma chikanireni Yesu, chikanireni Mulungu, kumakhala owumitsa mtima ndithu. Anthu ena ndanena, Satana adakhalira, Satana adapeza chonde mu mtima. Achipatala kwauza abambo kuti mukhaleko ndi moyo masiku, mukaleke kachasu, mukaleke ndudu, chifukwa mapapo anu adawonongeka, mapapo anu asakazika koopsa. Osamva ayi, osamva. Kutuluka ku chipatala ali straight kumowa, autuka. Anthu afa nazo izi, anthu afa ndi fodya, anthu afa ndi mowa. Mudzimva, mudzimva, moyo ndi Yesu. Mudzimva, moyo wanu kumaukonda. Mudzimva, Ambuye Yesu pamtanda wa Kalvari wabweretsa an individual forgiveness, chikhululukiro kwa munthu aliyense payekha payekha, kuti ndikalowe mwamba, kuti tikalowe kumwamba, kuti tipate moyo wosatha. Ankayenda limodzi koma adakalowa kosiyana. Mudzisamala, kumasamala, kumasamala, wosamapusitsana ayi, wosamanamizana ayi. Mudzisamala. Mubwera limodzimo koma simukudziwa kuti mzanuyo kuseli akhoza kukalapa, mzanuyo pa bedi la chipatala akhoza kukalapa, mzanuyo tsiku lina imfa itamuyandikira akhoza kulapa. Inu ukadabwa mpaka nomakachita maargument, kumakalimbana Mulungu. Mulungu mwakondera, tinkamwera limodzi ndi uyu, iyeyo ndi amene amagula kwambiri. Tikakambanso zoledzera, iyeyo ankaledzera kwambiri ponse. Zatheka bwanji kuti walo? Okondedwa, osamapusitsana, wosamanamizana yayi. Manamizana, kumachita zibwenzi, kumanyenga, kumatengana kumowa, kumapatsana mapulani kokaba, kumakabera limodzi, wina kulowa mkati, wina umalandira katundu, wina ukwera pa mpanda, wina umaponya kunja, wina kumanyamula kuthamangana, kumanamizana, kunyenga, kumanamizana, kumachita zisembwere, kumanamizana, kumachita zibwenzi anthu abanja, kumanamizana, kumachita zonyasa anthu akuluakulu. Wina akunyoza wina, akuti, "Ambuye, ineyo kumbukireni mmene muli ufumu wanu." Ndipo Ambuye Yesu adamuyankha pomwepo, "Indetu, indetu, ndinena ndiwe, lero lomwe lino udzakhala ndine paradaiso." Mphamvu, phindu la mtanda wa Yesu Khristu, chikhululukiro kuti munthu apeze moyo wosatha, kuti munthu akhale ndi chitsimikizo cha chipulumutso, an assurance of your salvation, an assurance of my salvation. Akuluakulu, ukamakhala pa dziko pano uzidziwa destiny yako, uzidziwa kuti ndikafa ndikalowa mparadizo, ndikafa wakugahena. Achulukirenji wanthu amene sadziwa kumene akupita. Kufunsa munthu, "Kodi chimwene, Yesu atabwera lero, dziko kutha lero, kapena mutafa mukafikira kuti?" Ali, "Abusa, zakukafikira zokhazo siyirani Mulungu." Zikaonekera komweko nku ADMARC, kumwamba nku ADMARC, kuti kodi chimanga chilipo kapena kulibe. Okondedwa, kumadziwa kumene ndilupita nkuti, osamakayikira kuti ayi, zikaonekera komweko, Mulungu yakadziwa yekha kuti mpite ku paradiso kapena kukahena, ine singathe kuyankha. Ah, chimwene, chimwene, bwerani kwa Yesu akupatseni mayankho. Chemwali, bwerani kwa Yesu akupatseni mayankho. Mwana wanga, bwera kwa Yesu akupatse mayankho. Nyamata, sungwana, bwera kwa Yesu akupatse yankho la kumene upita. Tere uyu atapempha pempho ili, "Kumbukireni pamene muli ufumu wanu," Yesu akunena, "Indetu, indetu, ndikunena ndiwe, lero lomwe lino uzakhala ndine mparadaiso." Asiyana, mzake uja gahena, mzake paradaiso. Ndikuti okondedwa, mtanda wa Khristu chipulumutso, mtanda wa Khristu chikhululukiro chopita direct kwa munthu amene wazindikira, "Ndine wochimwa." Uyu adazindikira, "Ndine wochimwa," adavomera, "Ndine wochimwa." Chipulumutso ndinacho pafupi. Yesu, msazengereze mtima. Lero ndimpempha Ambuye, ndimuuza Ambuye andikhululukire ndisadafe. Kulapa mtima umalapa uli ndi moyo. Ndanenanso dzulo, Aheberi 9:27, kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo akafa chiweruziro. Kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo akafa chiweruziro. Udzidziwa munthu kumene ukupita, osati mkazi mkazionera komweko, mkazionera komweko ngati kokakongola ngongole kuti ndalama zilipo kapena kulibe, ngati ku ADMARC kuti chimanga chilipo kapena kulibe, mkazionera komweko. Kumwamba uzidziwiratu munthu zamoyo wako osatha. Haleluya! Musakalandiridwe ndi anzanu amo. Wakondedwa, ife tikulira m'bale wathu wapita kwabwino. Ukagona mwa Khristu, ukafa mwa Yesu, umapita kwabwino, umapita kokoma, umapita kokapumula, kudziko kumene anthu safa, kudziko kosalira, kudziko kosalima, kudziko kosasowa mvula, kudziko kumene zonse zokoma zokhazokha. Zimamvuta kuti sangathe kutiyankhula kuti, "Lekani kulirako, ndili kwabwino. Lekani kulirako, ndili kokoma." Ndipo mukadadziwa simukadalira, mukadadziwa nanunso mukadanditsata ndikudzaona zokoma ndi zabwino zimene zili kuno. Wapita mwa Khristu chifukwa adalapa, walowa mparadiso chifukwa adalapa. Koma ukafa wosalapa, ndanena, akakulandirani ndi anzanu amo. Ife mati, "Aya, Ambuye, mulandireni amene." Mulungu, ndilandire ndani? Uyuyu? Ine ndilandire uyu ameneyu? Uyu malo ake kulibe kuno, kulibe malo ake kuno. Come on, adzakulandirani ndi anzanu achamba, akakulandirani ndi anzanu otamba. Mfiti zitafula laini kudzakulandirani, anyamata achamba, ndoda zachamba zafodya zitandiyala, ukakulandirani kugahena. "Kumbukireni ine mmene mulowa ufumu wanu." Yesu akuti, "Indetu ndinena ndiwe, lero lomwe lino udzakhala ndine mpala." Alipo amene afuna paradaiso, amene alipo amene afuna Yesu lero osati mawu. Tsanili pemphero ili. Ambuye Yesu, ziko ndamva mawu anu. Mulungu, mwandilankhula, ndatsutsika kwathunthu, ndavomera ndine wochimwa. Khululukireni mphulupulu zanga, fafanizani machimo anga wonse, ndiyeretseni ndi mwazi umene mudakhetsa pa mtanda wa Kavali kuti ine.